Rêz slav xuda bê xuştivî ev em hînê waneyeka dî ji wanê di pula 12 zanistî geşneyek wan evrûke dil serkertî duwî bîtin ji beşê pêncê tewawkariya sinordar wan evrûke dê bîte berdewamî bi wana borî. Li vêrê xuda bê xuştivî eger em bên hindek nimûne û hindek têbîniya li ser Tewakariya nexşeyên nirxê rotî wergirin. Li vê rê kerem bîne ev nimûne hene da me. Tewakarî salib pê kê bû sê êk jê biçin nirxê rotiyê x dx wergirin. Li vê rê em dên sehkeynê li destpêkê nav nirxên rotî dê yeksan keyne bi sifrê. Eger ketet nav vî mawey de em dê wergirin û heger neketet nav de em Newerkirîn. Li vê em bi xwe mawayî binivîsîn, bêjîn tewakariya min ji çendê heta çendê ye. Ji salib êkê û heta mûceb sê ye. Û eger ez nav nirxê rotî yeksan kem sifir bêjimê x yeksan e bi sifir sifir. Erê sifir dikevte di vî mawî de? Belê dikevîte di nav evî mawî de. Kewate tewakariya min dê bine du parçe. Carekê dibîte teokarî ji salib êkê heta sifrê û carekê dibîte ji sifrê heta çendê? Sê. Û dên evê nexşehanê dubare bi xwe nivîsîne ve. Anku em şên evê nexşê li ser şêwê nexşeyeka piledar bi xwe binivîsîn. Li vêrê dê nexşa me bîte çi? F û Fx a min yeksan e bi êk jê biçin nirxê rotiyê X'ê ye. Eger ez vê bikeme şêwê piledar dibîte yeksan e bi çi? Êk jê birin carekê mûceb X hindî X master ji sifirê bîte. Her wisa dê bêjîn cara dî êk jê birinî salib X demê X biçîktir bîtin. Çendî? Ji sifirê. Bên vê hêşta tertîb keyn. Bêjin dê F of X a me yeksan bîtin. Bi çendê? Dîbîte êk jê birinî X. Demê X master û yeksanê sifirê. Her wisa salibê lêkdanî salibî bikin dîbîte êk komkirinî X'ê eva he demê X biçîktir bît ji sifirê. Li vêrê Hindî ji sifirê û biçîktir, kewate biçîktirê sifirê heta salipêkê nexşa min çi derket êk komkirinî x derket. Tewakariya min li vêrê dîbîte çi? Dîbîte êk komkirinî x. Her wisa hindî x mestir bê ji sifirê kewate ji sifirê heta sê nexşa min çi derket êk jêbirinî x derket. Bû êk jêbirinî x. Dê ên evan tewakariya nivîsîn û dê bi xwe şîkar kê. Li vêrê eger ez vê min li vêrê timam bikem dê bîte tewawkarî eş carekî salib êkê bo sifrê nexşa wî çi êk komkirinî x e yan x komkirinî êk dx e. Her wisa komkirinî tewawkarî sifrê heta sê bo êk jêbirinî x dx. Evanê jî dx. Vîrê em bên evan teokariyê tenê şîkar keyn. Teokarî salib êkê bo sifir x kom kirinî êkê dx dê bide çi? Dê bide yeksan e x tuwan du li ser du kom kirinî. Teokariya êkê jî dibîte çi? Dibîte x. Eva henê teokarî ji kîrê heta kîrê ye? Ji salib êkê heta sifirê ye. Paşî dîv da kom kirinî. Teokariya vê dibîte çi? Ya êkê dibîte x. Jê birin ya eksê jî dê bite eks tuwan du dabeşî duwê eva henê ji kîrê heta kîrê ye ji sifrê heta sê ye. Dîv da eger em bên evan jimara bikeyne cihê tuwana da dê bo me çi derkevîtin li vêrê eva hedê bite yeksan e. Carekê sifrê bikeyne di vêrê da û bikeyne di vêrê da paşinkê salipêkê. Dê bite sifir li ser du sifra komkinî sifrê bikeyne di vêrê jî da Her dêya êkê mîn telwêrê çend, dê mîn telwêrê sifir. Paşinkê ê dîv da jê birin, em bên salib êkê jî wergirin. Salib êkê bikeyne di vêrê de dê bîte çend? Dê bîte salib êk hemî tuwan du dabeşî duwê komkirinî çendê? Komkirinî salib êk ev e. Her du kewanê destpêkê me çêkir. Li vêrê me gotî demê me sifir kiriye di vêrê de sifir derket û her wisa demê me salib êk jî kiriye di vêrê de bû salib êk tuwan du li ser duwê komkirinî salib êk û vêt em ji bîr nekeyn ku eva henê ya di nav kewanekê de çunke eger me nedana eva henê bi tenê dê bû eva henê bi tenê çît tenê bû êksê. Paşîngê dîv da bên eva henê jî ya di nav kewanê de dirist e carekê sê bikeyne di vêrê de dê bîte komkirinî ji ber vê komkirina henê. Sê bikeyne di vêrê de dê bîte sê jêbirinî. Sê bikeyne cihê eksê de dê bîte sê tuwan du li ser du. Sê tuwan du dabeşî du. Dîv de eva hinekî waneka mezin û jêbirinî. Jêbirinî çi? Eger sifirê bikeme di vêrê de bikeme di vêrê de her dê mîn te li wêrê sifir. Ev e me kewanê tu jî girtin. Li vêrê qutabiyê xweştivî bi tenê em bên evana digelê kom bikeyn û jêk bên van jimarê te dê encam çend derkevîtin. Yeksan e. Salipêk tuwandu li ser duwê ev saliba ji derve dê te xwar evanê jî dê bîte mûceb êk li ser du. Paşî jê birinî êk we komkirinî ev sêya henê dê te xwarê jê birinî sê tuwandu dê bîte neh dabeşî çendê duwê û eva henê jî sefar namênît. Dîv da eger em bên eva hedê yeksan bîte biçê. Salib di wekî xwe yê te xwarê. Nîva ji êkê beyn dî bîte salib nîv û dîv da kom kirin. Eger ez bêm li vêrê biçîktirîn çend carê habeş navbera van herdu jimare da bîme derê. Jêrê çend e? Du e. Lêkdaniyê ker dî mîte li vêrê du. Du lêkdanî sê dê bîte şeş û jêbirin êk lêkdanî nehê jî her dê mîte li vêrê neh. Dîv da eger ez bêm salibê daxil kem. Salib lêkdanî salib dê bîte mûceb êk li ser çendê? Li ser duê. Dîv da eger ez vê mûcebê bînme xarê evê paşînkî ev hanê jêk bem ka dê çi derkevît? Jêre ma du. Li serî jî şeşa jê beyn neh dê min te li wêrê salib sê. Anku eger em van herdu jimara digelê kom bikin jêre du e bo herduka û êk jê birinî sê jê dê min te li wêrê salib du. Eger em va herduka ji digelê kurt kein encam dê çend derkevît dê yeksan bi salib êk min te li wêrê kawete encamê vê pisyarê salib êk derket. Li vêrê qutabî xweştivî. Eger ew jimara derdkevît bo me ji nav nirxê rotî de em yeksan dikeyne bi sifrê, nekevîde di nav maweyî de em wê jimarê wernagirin kewate tewakariya me dîmîn te li wêrê tewakariyeka bi tinê û êk mawe dê me hebît. Bo nimûne li vêrê eger em bêne evê tewakarî hanê sifrê bo duwê x komkirinê sê dx. Vêrê eger ez maweyî binivîsim mawê me ji çendê ye? Ji sifrê heta duwê ye. Li vêrê eger ez nav nirxê rotî yeksan kem bi sifir, dî bide x komkirinî sê yeksana bi sifir kewete x yeksana bi salib sê. Erê salib sê dikevîte nav mawê sifir bi du de, nexêr nakevîte di nav de. Ji ber hindê em wernagirîn hema dê me yek tawakarî hebîtin, ew jî dê bîte tawakarî ji sifirê heta çendê û heta duê. Li vê eger em bên tewakariya xwe dubare binivîsine ve dê bide tewakarî sifirê heta duê. Bo çê x komkirinî sê dx. Li vêrê em dê vêkeyne di nav kewanê de û dx û dê nirxê rotî rakeyn. Belê dê jimarekî di vî maweyê de wergirîn. Bo nimûne eger ez êkê wergirim. Dînim ke me di nav nirxê rotî de evê jimara he. Êk. Eger min êk kire di vir de êk komkirinî sê dê bîte çar. Erê ya mûceb a aniya salib e dê bîte mûceb. Madem mûceb derket ez şêm bêjim eva henê dê bîte mûceb û hema tewakariya wê adî dê wergirîn û heta digehîne encamê. Dê bîte tewakariya vê çend e? Yeksan e. X tuwan du li ser du komkirinî sê X eva henê Çima we bû ji sifirê heta duê bû. Dên duê kêne di vêrê de dê bide du tuwan du li ser du komkirinî sê lêkdayîn du paşinkî dên sifirê jî kêne cihê yeksa da her dê min te li vêrê sifir çinkî he du ka yeksê diger heyîn. Eva he dê yeksa mî de bi çendê du tuwan du li ser du da beşî du komkirinî li vêrê jî sê lêkdanî çendê duwê û paşînkê hemî jê birinî çê sifrê bikeyne ti van her duka da her dê mîn te li wêrê sifir kewete ber nakevît em binivîsin. Dîv da dêyên tinê hejmêrî ev dê yeksan bi çend derkevît. Çar da beşî du anku du komkirinî sê lêkdanê du jî dî bite çend dî bite şeş evê kurtikên dî mîn te li wêrê du komkên digel şeşê Dê bide çend? Encamê wê heş derket. El vêrê qutabî xweştivî eger em bên ev nimûneha dî bide wergirîn di şîkarê de dê bînî ku ciyawaziyek ya di nav evê pisyaranê de heye. Li vêrê tewawkarî me bî sifrê bo duwê tewawkariya nirxê rotî x jê biçin sê dx. Li vêrê eger em mawey wergirîn mawey me çend e? Ej sifrê dîsanê heta çendê ye? Duwê ye. Nav nirxê rotî çi tişte x jê birinî sê yeksan keyn bi çi? Yeksan keyn eb sifrê. Li vêrê x dê yeksan bi çend derkevît? Dê bîte muceb sê. Erê Sê dikevte di nav vî maweyê de nexêr nakevîtê masira ji vî maweyê sê pitirê an ku ji maweyê derdikevîtin. Li vêrê em nawergirin çunkî nekete nav de her demî te li vêrê êk tewawkarî ew ji dê bîte tewawkarî ji çendê bo çendê ji sifirê heta çendê heta muceb duê. Dên tewawkariya xwe dîsa nivîsîne ve dibîn tewawkarî ji sifirê heta duê. Dê nirxê rotî rakeyn dê bite x jê birinî sê û dx. Id dîv de em dên çi keyn? Dê ên jimarekê di vî maweyê de wergirîn. Em şên bêjîn li vî maweyê sifirê heta duwê. Çi dikevte di nav maweyê de? Em bêjîn êkê dikevte di nav de. Êkê bînin bikeyne di nav nirxê rotî de. Êk jê biçin sê dê çi mînte li wê de dê bîte salib du. Di nav nirxê rotî de bû min çi derket? Salib derket. Madem salib derket ez jî dînim salibekê dan me berî evê kewana henê û şinîka ez dê tawokariyê bi wergirim. Eger ez vê salibê daxil kem dê bite tawokarî ji sifrê heta duwê. Salibê lêkdanê eksê bikem dê bite salib x. Salibê lêkdanê salibê bikem dê bite muceb sê kewate tawokariya min sê jê biçin x derket. Dx û şwêrê ve jî ez şêm tewakariyê adî bi wergirim. Tewakariya siyê dibîte çi? Dibîte 3x jê birin ya x'ê jî dibîte x tuandu li ser duê nav kewanê de û mawey jî dinivîsîn çendê sifirê heta duê paşinkê dîv da edeyên dê duê keyne cihê eksa da paşinkê sifirê dîmîn telwêrê çend yeksan e. Sê lêkdanî du jêbirinî du tuwan du ango çar dabeşî duê paşî hemî jêbirinî çi jê sifirê bikeyne divêrê da sifir bikeyne divêrê jî da her dîmîn telwêrê çend dê sifir Em nenivîsîn jî her dirist e. Kewate li vêrê sê lêkdanî du çend derket? Şeş derket. Du tuwan du çar e dabeşî. Duyê bikên dîmînte li vêrê du dîbite şeş jê biçin du we encamê wê çend derket? Encamê tewakariya me bû çar. Li vêrê qutabiyê xweştivî hizreka dî di pertika me de dibêjte me eger Nexşa nav tewakariyê ya berdewam nebît di mawê girtî ji ey heta bî de tewakarî li ser cêbecê nabît. Kewate em neşin tewakariyê bi kar bînîn. Bo nimûne li vêrê eger me hebîtin tewawkarî ji salipêkê heta duwê bo êk li ser x jêbirinî êk dx. Eger ez bêm û tewakariya vê wergirim hema li destpêkê dê min jêrê kertî yeksan kem bi sifir dê x jê biçin êk yeksan e bi sifir kewate x yeksan e bi çi ib êk erê ev mawê henê êk dikefte di nav mawê vê de me gotî ji salib êkê mawê min heta duwê ye. Li vêrê nexşa milkîrê Ya berdewam nîne ya piçiya li x yeksan e bi êkê. Kewate êk dikevte vêrê salib êk sifir em bêjin aha dikevte vêrê. Li vêrê êk dibîte xala piçandinê. Anku nexşa min li vêrê ya berdewam nîne. Ji ber hindê em dê çi bêjin? Dê bêjin tewawkarî li ser C be C nabît. Boçî temamkarî li ser C be C nabît? Çunkî nexşeya min nexşeya F ya berdewam nîne. El maweyê Di vî maweyê hede salibêkê heta duê û mawê me yê girtiye. Ev hanê Tewakarî li ser cê be cê nabîtin, eger nexşe ya berdewam nebîtin, itma wê wê yê girtî de. Li vêrê qutabê xweş divê eger em bîne ser pisyara 37 di kitêba me de, tewakariyek ya da me û yê gotiye me ka şaşî. Xeletî anku li kî vê. Eger em bên sekeynê, pisyara xwe jî kar keyn û şaşiya we anku xeletiya we bîne derê. Li vêrê tewakarî ya da me, yê gotî tewakarî. Ji salib êkê û heta du digehê êkê bîte x tuan salib du dx. Eger tu bê vê şêkar key dibêjtin ka encamê wê çi derkevît. Vê eger em bên tewakariya vê dê bîte yeksan e biçê x tuan salib êk li ser çendê li ser salib êk. Ji salib êkê û heta em digehîne êkê ev ma wê henê ê girtiyê de me. Li vê eger ez vê nexşê tertîp kem dê bîte yeksan e. Salib êk li ser çi? Li ser x'ê. X wan salib êke bîne jêrê da bîte mûcab x dê bîte salib êk li ser x'ê. Û ma wê xwe binivîsîn ji salib êkê û heta êkê. Eger em bên carekî êkê bikeyne di vêrê de dê bîte yeksan e. Salib êk li ser êkê. Dîv da saliba qanûnê em binivîsîn. Dîv te jê birin û dîv da salib êk li ser çendê li ser salib êkê bikeyne dibirît. We encam salib êk mal verê jê birin. Eva hene dî bite mûca pêk kewata gel vê salibanê dî bite salib êk. Û encamê vê çend derket? Salib du derket. Pisyar Encamê pertûkê jî her salib du derket. Bes yê xelet e bo çi yê xelet e? Çimkî berî nûke me çi got? Me got eger nexşa min ya berdewam nebîtin itma wê girtî de tewawkarî li ser cêbecê nabît. Anku em bêjin ev bersivane ne ya dirist e. Çimkî eger em maweyî binivîsîn tewawkariya min salib êkê û heta çendê ye? Heta êkê ye. Salib êkê bo êkê ye. Nexşa min eger ez vê nexşê bi diristî binivîsim, f of x a me dê bîte çi? Yeksan e êk li ser x tuwan du. Kewate ew çi jêre diketa sifir dê bîte x tuwan du yeksan keyne bi sifirê. Regê du cayî wergirin dê bîte x yeksan e bi sifir. Erê sifir dikefte di vî maweyî de, belê sifir dikefte di vî maweyî de anku nexşa min ya berdewam nîne. Li mawê salib êkê heta êkê ji ber hindê em bêjin tewawkarî li ser vê cêbecê nabîtin û ev encamê derketî neyê dirist e. Li vêrê qutabê xweştivî me rêsayeka diyahî tewawkariyê de dibêjinê additivity anku komkirin. Eger me hebît tewawkarî ji A bo B f of x dx Komkirinî tewawkarî ji B bo C f of x dx evanê dxan bîtin bi tewawkarî ji A bo C f of x dx. Li vêrê qutabê xwe divê eger em bîne nimûnekî li ser komkirinê wergirîn. Li vêrê pisyara me çi gotî? Yê gotî eger me hebît tewawkarî ji pay se çarê heta payê Bo f of x dx'ê yeksan bîtin epsilon prayê du li ser du. Erosa eger me hebî tewawkarî ji pay ser çarê heta pay ser duyê bo f of x dx yeksan bîtin çi? Ep êk jê bi çend rengî du li ser duyê. Encamê tewawkarî ji pay ser du heta payê f of x dx dê bîte çend? Li vê eger em bê sehkeynê Mawê yekê me hêj pay ser çarê heta payê û mawê dî me ji pay ser çar heta pay ser duê hey çi pisyar ji me kiriyeyê gotî ji pay ser du heta payê bo me bîn nederê. Li vêrê qutabî xweş divê eger ez bên bi xwe li vêrê eva mawê tenê binivîsim. Dê te ji kîrê heta kîrê me gotî ya şemiya biçîktir pay ser çarê ye 45 e û paşinkê pay li ser du têt û paşinkê çend têtin Paşînkê pay it êtin. Li vêrê encamê pay li ser çarê heta pay ser duwê çi da me êk jê biçin regî du li ser duwa da me. Ev hanê encamê vê êk jê biçin regî du li ser duwa da me. Her wisa ji pay ser çarê em bên sehkeynê heta payê jî Ji pay se çarê a ji vî mawey û heta em digehîne vêrê encam salib regê du li ser çend dame li ser du ya dame bo vî mawê henê hemiyê. Pisyar çi ji min divêt aha ev eva henê eva henê nedaye yê gotî bo min evê bîne derê eve dê çend derkevîtin. Li vêrê eger ez bên binivîsim dibêjim tewakariya vê komkirinî tewakariya vê evan her du mawad gelek kom keyn dê encam ji vêrê heta vêrê bo me derkevît. Kewate em ê dibêjîn tewakarî ji pay li ser çarê û heta pay li ser duê. F of x dx komkirinî tewawkarî ji pay ser duê heta payê bo f of x dx yeksan e bi çi tewawkarî ji pay ser çarê heta payê. Eger bên em encamê wan binivîsîn. Me gotî ji pay se çarê heta pay se duê êk jê biçin regê du li ser du da me. Eva hedê bîte êk jê biçin regê du li ser duê û komkirinî eva hanê ji pay ser duê heta payê eva hanê ne me ji me divêtin dê nivîsîn tewakariya me ji pay ser duê heta çendî heta payê eva hanê yê ji me xwestî em vê bîne derê bo f of x dx û paşînkê eva hanê hemî dê eksamî dibiçê ji pay ser çarê heta payê ji vêrê heta vêrê salib regê du li ser du a heme eva hadê bite salib regê du dabeşî du El vêrê ez dê çawa evê derê xem dîn me derê eger em vê beyne rexê dî kom bikeyne digel ya dî dê bîte tewawkarî ji pay li ser duê heta payê bo f of x dx yeksan e. Ev hedî wekî xwe te xarê dî bîte salib regê du li ser çend li ser duê. Eger ez eva henê bibime layê diyê yeksanê êka mucebe dî bîte salib êk. Û eva henê jî salib regê du li ser du dî bîte muceb regê du li ser du. Eger em vê digel vê beynêka salibe êka mucebe kewete encamê tewakarê min ji pay ser duê heta pay f of x dx dê encam çend derkevît dê yeksan bîtin eb salib êk û dê eve bîte encamê vê pisyarê. Wan ev rû keb dîmayê kat heta wan eka dî xwe dê digel we bît.